Kơ abih bang tơgŭ pioh mơnit kơkuh mơpŭ kơ năl gru. Pơdơi. Kơ kâo laĭ gơ̆, yua kơ kâo thâo jơlan anai jing arăng dưi djru sĭt biă mă. Lơ 21 blan 12, prăp rơmet laih anŭn Noel, công an Việt Minh laih anŭn nao phă pơrai hĭ ƀing plơi Papet, hmâo 11 čô tŭ tơlơi tơnap tap Yuan kơtư̆ juă ƀing gơñu. Anai dơ̆ng klah čun, sa hlơi pô akŏ mơjing klah tơlơi đaŏ. Laih dơ̆ng, thŭn jing ama čăm akŏ mơjing. Hlơi pô laih anŭn akŏ mơjing laih anŭn ur grao. Hlơi pô akŏ pơjing đuaĭ laih anŭn pơ čar Kur. Hlơi pô laih anŭn kĭ nao pơ čar Phnom Penh dih. Hlơi pô laih anŭn kĭ rai čar Mi. Hlơi pô ƀu brơi kâo nao bưp laih anŭn kơ kơčhơr. Laih anŭn hlơi pô laih anŭn pŏk brơi jơlan kâo nao đuaĭ hyu bưp pơ Washington DC. Hlơi brơi laih anŭn hơdơr laih ur grao jing kâo pô, ama čăm pô. Hlơi brơi laih anŭn hơdơr laih anŭn hrơi tơnap tap laih amăng rŏng lŏn tơnah anai. Laih anŭn jing ñu mơ̆ng UN pô. Tơlơi anŭn hơdơr anŭn Noel anŭn, tơlơi anŭn. Mơ̆ng Liên Hiệp Quốc laih anŭn lĕ jing ñu lơ 20 blan 6 rĭm thŭn. Anŭn lĕ jing pô pơčĭt jing kâo pô. Tui anŭn lĕ jing ñu kâo kiăng pơdah ƀing ta bruă ngă kâo tui anŭn laih anŭn kâo hmâo. Laih anŭn rĭm thŭn ta ƀu lui ôh dơ̆ng nao yơh bruă anai. Dôm tơlơi hiăp anai tơdah gao, tơdah kâo thim, tơdah kâo ƀơ̆t, tơlơi anai kơ hil kâo ƀu ră phat đĭ kâo, kâo tui ƀuăn tui anăp jing. Dôm bruă kâo ƀơ̆t anai lĕ jing hmâo tơlơi sĭt. Pô kơ anai lĕ Malaysia. Mă gai. Ƀing mơi anai ñu tui ƀuh. Dua dua ñu anai tui ƀuh. Bruă ngă kâo anai. Hlăk anŭn. Tui anai jing ñu hmâo sĭt. Dah ƀu sĭt lĕ. Ƀing dua ñu laĭ laĭ kâo, mơ̆ng kơtŭt djơ̆ mơ̆n hă, mơ̆ng tơlơi Lao djơ̆ mơ̆n hă, mơ̆ng ur grao pơčĕt djơ̆ mơ̆n hă, abih bang bruă lĕ. Kâo bơni kơ abih bang ayŏng adơi ană mơnuih, ta ƀu dưi wơ̆t lĕ bruă anai. Ta lĕ klah lĕ klah sĭt, ta hil ta hil sĭt. Ta kơdơ̆ng lĕ kơdơ̆ng sĭt, ta ƀu dưi nao đơ hăng arăng nao yơr ngăn arăng, ta ƀu kiăng ôh. Mă mơ̆ng anai mơ̆ng anăp, anŭn kâo abih anŭn kâo bơni Ơi Adai, bơni abih bang ta. Ơ ta bơni kơ Ơi Adai, bơni kơ Ơi Khua ta, jing hiăp tui anai, jing ta hmâo tŭm nŭm lĕ, laih anŭn tŏk tui anŭn. Jing kâo kơ yang ñu, kơ la kơ hiăp biă. Kơkuh kơ Ơi Khua ngor lơlang, bơni kơ abih bang adơi ayŏng met wa tŭ pơƀut hrŏm hrơi anai. Hrơi hơdơr glaĭ kơ 20 thŭn ană čư̆ čhiăng ur krao, kâo hmâo biă tơlơi ră ruai. Tal sa, phŭn kơnăl kơ bruă ur krao. Đưm đă ră hlâo ơi yă ta ƀu hmâo hơget ôh boh yôm kơ tơlơi ur krao. Kơnơ̆ng sa mơta rơmung jrang mŭt lăm plơi pla, mă rơmô kơbao ta, ană plơi pla ta tơgŭ ur krao kơ rơmung jrang, kiăng kơ gơñu pơklaih brơi rơmô kơbao ta. Anai yơh bruă yôm kơ tơlơi ur krao kơ ơi yă ta đưm. Ƀu hmâo truh kơ tơlơi djai dru ôh. Samơ̆ čơdơ̆ng mơ̆ng hrơi ƀing Yuan blah sua lŏn ia ƀing ta, tơlơi ur krao jing bruă yôm. Truh kơ tơlơi tuh drah pơčah asar lar kli klang hăng truh kơ tơlơi djai dru. Tal dua, gưl ur krao phŭn hlâo thŭn 1957. Thŭn 1957, ană plơi pla, ană čư̆ tring Plơi Ku tơgŭ ur krao kơ Ngô Đình Diệm. Yua dah kơnuk kơna Ngô Đình Diệm pơtrŭn tơlơi phiăn. Lŏm rơngiă tơlơi phiăn juăt kơƀah. Blah sua lŏn tơnah hăng ƀrưh mơyah kơ ană čư̆ siăng ta. Giŏng kơ ur krao abih bang ƀing rơgơi, nai kai biro, ling tơhan, ƀing ană čư̆ siăng hăng tŭ kơ Imam Inol kơ kơnuk kơna Diệm mă krư̆. Ba hyu phara sang krư̆. Thŭn 1962, Imam Inol pŏk mơ̆ng sang krư̆ hăng tŭ ư kơ tơlơi plư plĕč ƀing Yuan, brơi ñu ngă kơ yang kual kơtrĕč Dak Lak, Phó tỉnh trưởng tỉnh Dak Lak. Lu khua mua ană čư̆ siăng ta laih tơbiă mơ̆ng sang krư̆ lŏng ngă kơ kơnuk kơna Ngô Đình Diệm. Đuaĭ tui kơ bruă Yuan plư plĕč đĭ krăp, pơđĭ prăk, čơdơ̆ng glaĭ hăng pơdjai ană čư̆ siăng. Hlơi pô hmâo pran jua čơdơ̆ng glaĭ kơ Yuan. Klâo, kơnol 20, blan 9, thŭn 1964. Kơyua dah ƀing Yuan ƀrưh mơyah blah sua lŏn tơnah ta ƀu kơtŭn ôh. Anŭn tơlơi ur krao tal anai jing prŏng hloh. Truh kơ tơlơi tuh drah hăng djai truh. Tar ƀar ană čư̆ siăng tơgŭ ur krao hrŏm mơ̆ng Jrai Čreo blah hăng pơdjai abih sa kơđông tơhan quân Phú Thiện. Mơnông blah sua phŭn đung hiăp kơtrĕč Dak Lak. Blah anŭn hmâo mơ̆n lu mơnuih ană čư̆ siăng ta čơdơ̆ng gah kơnuk kơna Yuan. Yua dah hưp ham kơ prăk grăk Yuan. Laih anŭn kơnuk kơna Yuan mă krư̆ abih bang khua mua ană čư̆ siăng. Lu mơ̆n khua mua ană čư̆ siăng ƀu hmâo mă krư̆ ôh. Kơyua dah ƀing gơñu ngă brơi bruă kơ kơnuk kơna Yuan. Lơm anŭn hmâo pă čô djai, tring Čreo, Kơsor Mrĕ, Rơčăm Ƀôh, Nai Ri, kơ Nai Bleo, kơnuk kơna Yuan pơkơhma̱l brơi pơdjai. Kiaŏ tui klôn anŭn, ană čư̆ siăng ta hơkrŭ ƀu kơtŭn hăng ƀu huĭ kơ tơlơi djai ôh. Yua dah ƀing Yuan đĭ rai pơ čar ană čư̆ siăng ta ƀrư̆ lu tui. Ƀuh pran hur har bruă tơlơi krŭ čơdơ̆ng ană čư̆ siăng ƀing ta. Anŭn Prăng hăng Mari pơgŏ kơnuk kơna Nguyễn Văn Thiệu kơdĕč hră sắc luật. 033.67. Kơnol 1 blan 4 thŭn 1967. Tŭ ư brơi kơ ană čư̆ čhiăng hmâo tơlơi dưi, khua pô, tơhan pô, ƀiro pô. Anai luật jing ngă Tổng trưởng Phát triển Sắc tộc Central Highland. Kơplah rơnŭk anai, lu ƀing khua mua ană čư̆ čhiăng ta kiăng mă brơi bruă kơ kơnuk kơna Yuan đôč. Laih mă pơdjai ƀôdah mă brơi kơ kơnuk kơna Yuan krư̆ kơđol. Hlơi pô ană čư̆ čhiăng hmâo pran jua tơgŭ čơdơ̆ng kơ lŏn čar. Tal pă, thŭn 1975, Yuan Việt Minh krư̆ pơdjai ană čư̆ čhiăng. Kơnol 30 blan 4 thŭn 1975, Việt Minh plah sua čar tơnung Việt Nam. Ană čư̆ čhiăng ta mơ̆n pơdjai lu. Kơnol 30 blan 8 thŭn 1975, Việt Minh pơdjai 36 čô khua prŏng ƀing ană čư̆ čhiăng. Čŏ pơpăng ƀơi phŭn kyâo laih anŭn ƀing gơñu klŏ reh rĕč truh kơ djai, ƀing gơñu ƀu hmâo dơr ƀing gơ̆ ôh. Čơdơ̆ng mơ̆ng blan 8 thŭn 1975 truh kơ 1978, ƀing Việt Minh pơdjai kơdăm dra Jrai tring Čreo rơbeh kơ 10.000 čô, laih djŏp tring pơkŏn rơbeh kơ 60.000 čô. Tơlơi soh ƀing gơ̆ lĕ ƀing gơñu dưm ngă FULRO. Čơdơ̆ng mơ̆ng thŭn 1978 truh kơ thŭn 2001, kơnuk kơna Việt Minh plah sua pưk sang đang hmua. Kơ pơdjai tơlơi tlô, pơrô jrao kyâo rơnăč prŏng, ƀing gơñu phă prai čư̆ čhiăng klang pơtao, ia rơnăč đăt ƀing gơñu pơkŏng, ia prŏng ƀing gơñu tuh ia jrao. Ia pơtao ƀing gơñu lŏm dơr hĭ anăn čư̆ ơi yă ta pơanăn ƀing gơñu pơkra hĭ jơlan ia ană čư̆ čhiăng ta juăt iâu, ƀing gơñu pơplih hĭ anăn plơi pla mơ̆ng kơdăp ƀing pơkra pơplih anăn Yuan. Pơkŏng tơlơi đaŏ lŏm rơngiă hĭ tơlơi juăt phiăn ană čư̆ čhiăng. Hlơi pô čơdơ̆ng glaĭ kơ tơlơi ƀing gơñu ngă sat, ƀing gơñu mă krư̆ pơdjai, brơi tơlơi soh ƀing gơ̆ ngă FULRO. Rơnŭk anai rơbeh kơ 30.000 čô ană čư̆ čhiăng ta ƀing gơñu djai. Tal rơma, ur krao thŭn 2001. 26 thŭn rơgao, ta ƀuh rơđah yơh tơlơi sat kơnuk kơna Việt Minh. Ƀing gơñu plah sua lŏn ia ta, ƀu djơ̆ kiăng pơđĭ pơyar pơdrŏng sah kơ ană čư̆ čhiăng ta ôh. Samơ̆ ƀing gơñu kiăng pơrai pơdjai tơlơi hơdip ană čư̆ čhiăng. Yua anŭn yơh thŭn 2001, ană čư̆ čhiăng ta ƀu dưi ư añ dơ̆ng tah. Nao ur krao kơ kơnuk kơna Việt Minh, kiăng kơ ƀing gơñu pơkra brơi bruă ană čư̆ čhiăng ta. Kiăng hơget ƀing gơñu brơi kơ ta? Taih čŏm, krư̆ kơđol, tuh drah, pơčah asar.